Oke guys, welcome back my YouTube channel. Oke guys, sekarang gue sama Ola. Hai. Oke, gue mau challenge mini guys. Mie apa namanya? Gaga ekstra pedas. Hai. Oke, challenge-nya itu makan mie sampai habis, nggak boleh minum. Makan mie. Oke? Wow. Luput kayak oh my god. Oke, 1, 2, 3. Aduh. Doa dulu. Langsung makan aja. Nggak pedas? Bisa aja. Kira gue tuh kali makan langsung kuping. Maksud gue pedas. Hotel potong. Tapi lama-lama pedas sih. Kagak. Gimana lu? Dapat apa nih gua kalau menang? Pedas. Kagak. Kagak ada buah-buahnya, Bun. Tapi kok pedas. Oh. Panas. Ke hidung anjay. Gimana lu? Gue menang. Yeay. Dan pemenangnya adalah gue. Ya, cukup lah. Ah. Tapi ini beneran pedas banget. Kasih tahu gua mie mana lagi yang lebih pedas. Jangan lupa komen di bawah. Dan See you. subscribe.